Da'nyeic Zunh Doic Douh 636 o pin sou nyei zaang. Nzaangc jiex Aa^saa goiv yienc buoqc zaangc nyei jauv. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 15 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc. 15 zaang da'yietv yiemc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih yiem O^mbetc nyei dorn, Aa^saa^li^yaa. Da'nyeic yiemc. Ninh ziouc cuotv mingh buangh Aa^saa gorngv mbuox ninh, Aa^saa Hungh caux Yu^ndaa caux Mben^yaa^min nyei yietc zungv mienh aah! Tov muangx yie gorngv maah! Da'faanh meih mbuo gan Ziouv gorngv meih mbuo lorz ninh, ninh ziouc bun meih mbuo lorz duqv buatc. Mv baac se gorngv meih mbuo guangc ninh, ninh ziouc guangc meih mbuo. 13 yiemc. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh maiv maaih zien Tin-Hungh, maiv maaih sai mienh njaaux, yaac maiv maaih leiz-latc lauh haic aqv. Da'feix yiemc. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo huin nzuonx daaih lorz Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ninh ziouc bun ninh mbuo lorz duqv buatc aqv. Da'hmz yiemc. Wuov deix ziangh hoc mienh bieqc bieqc cuotv cuotv, maiv maaih baengh orn weic zuqc maaih faanv lunc nyei jauv camv nyei. Hoic wuov deix norm-norm guoqv nyei yietc zungv mienh kouv. Da'luoqc yiemc. Ninh mbuo zuqc bun nqoi nzengc naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv, naaiv norm zingh caux wuov norm zingh bun nqoi, weic zuqc Tin-Hungh bun nyungc-nyungc zeqc naanc hoic ninh mbuo lunc. Da'cietv yiemc. Mv baac meih mbuo oix zuqc henv, maiv dungx suei, weic zuqc meih mbuo nyei gong oix duqv zipv zingh nyeic. Da'betv yiemc. Aa^saa yietc haiz O^mbetc nyei dorn, Aa^saa^li^yaa, douc daaih naaiv deix waac, ninh nyei hnyouv ziouc henv jiez daaih. Ninh ziouc yiem Yu^ndaa Deic caux Mben^yaa^min Deic liemh yiem E^faa^im Mienh mbong aiv dorngx caangv daaih nyei norm-norm zingh caeqv nqoi ninh mbuo nyei gamh nziev haic nyei miuc-fangx. Ninh yaac zorc yiem zaangc Ziouv nyei biauv capv cuotv nyei dorngx nqa'haav maengx, nza'hmien maengx. Ziouv nyei ziec-dorngh. Ninh yaac heuc Yu^ndaa Mienh caux Mben^yaa^min Mienh, yaac heuc dongh caux ninh yiem wuov deix E^faa^im, Maa^natv^se caux Si^me^on daaih nyei baeqc fingx gapv zunv daaih. Maaih naaiv deix mienh camv nyei yiem I^saa^laa^en cuotv daaih lorz ninh, weic zuqc ninh mbuo buatc Ziouv ninh nyei Tin-Hungh caux ninh yiem. Aa^saa zoux hungh duqv 15 hnyangx wuov hnyangx faah hlaax, ninh mbuo gapv zunv yiem Ye^lu^saa^lem. Dongh wuov hnoi ninh mbuo zorqv mborqv jaax caangv daaih nyei ga'naaiv ngongh 700 dauh ba'gi yungh, 7000 dauh fongc horc buov ziec bun Ziouv. Ninh mbuo ziouc liepc jiez ngaengc waac gorngv, ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix oix lorz Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Da'faanh haaix dauh maiv kangv lorz Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, wuov dauh zungv oix zuqc daix guangc aqv. Maiv gunv hlo faix, m'jangc m'sieqv. Ninh mbuo ziouc qiex hlo nyei heuc yaac biomv nzatc biomv jorng houc jienv laengz waac bun Ziouv. Yu^ndaa nyei zuangx mienh weic ninh mbuo houv jienv waac a'hneiv weic zuqc ninh mbuo buangv hnyouv zoux, ninh mbuo yaac buangv eix lorz Ziouv, ninh ziouc bun ninh mbuo lorz duqv buatc. Ziouv yaac bun ninh mbuo bung baengh orn. Aa^saa Hungh yaac bun ninh nyei gux, Maa^aa^kaa, tiux tuix weic maiv duqv zoux hungh gux weic zuqc ninh zoux gamh nziev haic nyei Aa^se^laa zienh nyeic nyei fangx. Aa^saa goix wuov norm fangx mborqv muonc nzengc, aengx yiem Kitc^lon Horngz buov guangc. Maiv gunv ninh maiv caeqv guangc I^saa^laa^en Deic-Bung yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx. Yiem Aa^saa nyei seix zeiv ninh nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei gan Ziouv. 18 yiemc. Ninh zorqv dongh ninh nyei die caux ninh ganh fongc horc bun nyei jiem nyaanh caux jaa-dorngx fungx benx zaangc Tin-Hungh nyei biauv. 19 yiemc. Yiem naaiv mingh taux Aa^saa zoux hungh 35 hnyangx. Wuov hnyangx maiv maaih mborqv jaax nyei sic. O Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv doqc nyei mienh.